First, kita sangat happy sebab dapat balik lagi BM training. Macam ni boleh dapat training sama dengan teammate last time. Saya rasa bagus lah sebab kan saya kat luar pun tak ada macam sparring yang perempuan. Tapi kat sini saya boleh dapat ini training. First, sebab more quality lah kalau BM player and speed and power. Saya dengan Dewi boleh at least boleh dapat mereka young player speed and power boleh bawa kita macam lagi maintain to standard lah. So ini yang untuk kita yang bagus lah. Ya, memang ada bantu sebab kita boleh banyak lagi sparring, lagi bagus untuk kita orang. Macam ada yang junior punya, ada yang senior punya sebab cara main semua lain. Kat sini kita boleh dapat sparring yang lagi banyak. Sebab BM player sekarang sangat muda, so kita harap boleh bantu mereka. Kita punya experience boleh macam kasih mereka komen sikit lah kalau mereka apa-apa. Sebab kami Starburst sudah lama, so banyak experience. So mereka apa tak tahu, boleh tak bertanya kita lah, kita akan bantu. Yeah. Macam kalau kat BM training bukan saja kita dapat untung, dia orang pun sama-sama. So saya harap kita boleh sama-sama nak improve. Kita boleh share our experience kepada diorang dan macam boleh bincang sikit juga pasal tactical semua, ya. Yeah. Okay.